Ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ na mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwathingĩlĩĩla ena mũĩkĩĩo kana mwakanĩ wa ũsakũani 2027 kũkeethĩwa na silikalĩ mweũ, na kĩtuminĩ kau akũlya Akenya ala mekalaa nthĩ sya nza kũkwatĩanĩa na Akenya ala angĩ nthĩnĩ wa kũmantha ala makoseleela myanya ya ũtongoi. Ruto akuthũa Gachagua aineenea kũũya Boston, nthĩ ya America, kavindanĩ kala ĩkomanĩte na Akenya, nĩwoosa yanya yĩĩ kũtũngĩthya ũneeni wa Mũsumbĩ Ruto mũthenyanĩ wa Wakyumwa, yĩla ũnaĩ kanisanĩ wa AIC Bomani Masakũ, aiweta mo ta ngalĩko ya ũlei mayĩsa kũendeesya mĩvango yake ĩla yusũĩte ũvũngũ. Caleb Kyalo nũkũelesya. Nĩ Rigathi Gachagua, mũkũlĩ ngalĩkonĩ ya ũlei, vaa e nthĩ ya America, nzikayonĩ sya ũmantha Akenya ala mekalaa nthĩ sya nza, kana diaspora. Ũneeni wake nĩ mweũ, ũla ũkwonany'a kwĩyĩamini. Vaa Gachagua akĩweta kana kĩmwe kĩmũetete nthĩ ya America nĩ kũmantha Akenya na kũkwatĩanĩa namo ĩũlũ wa ũndũ makatwaĩsya silikalĩ mweũ ũla ũkoseleela kuma vala ve Ruto. Gachagua akĩweta kana ena mũĩkĩĩo wa 100 ĩũlũ wa 100 kana Ruto ndakyona ĩngĩ mwaka wa 2027. I want us to have a partnership with the diaspora people because I'm sure 100% there is gonna be a regime change in Kenya. We are going to have a new government, and we want to start preparing our partners in the new administration. Yeah? There is no need for us to wait when we have sent Ruto home, then I start coming to ask you how we can work together. Since we are sure ataenda nyumbani. Eh? Kwani hapa ni one term? Hapa ni one term? What do you mean? Here in the States? In Boston? It's one term? Ah, let me test nione kama ni one term. Haya, harambee! Wewe Ruto. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. O na vaivĩtĩte mũthenya ũmwe, ndongoi ĩĩ ya kyama kya DCP nĩyatũngĩthya ũneeni wa Ruto ĩla ũnaĩ Bomani AIC Masakũ, vala ũnawetie kana ngalĩko ya ũlei yaĩlĩte kwamba ũmantha agenda nĩ kenda moke ũsindana nake. William Ruto, I have seen when you were in Machakos, you have said that the opposition have no policy, have no sera, and you need to know how they will improve on your policies and your programs. Mr. President, it is not possible to improve most of your programs. Your biggest program is lying. We obviously cannot improve on it. We want to bring a new government to put an end to lying. Mr. President, your legacy is abduction. How can we improve on abduction? We shall bring an end to abductions. Gachagua ndanaũngamĩla vau, nĩwaendeea na kumbũla kana mũũme wa ngavana wa Nakuru, Sam Mburu, nĩwe mũnyanya wa mũsumbĩ ũla wa vakuvĩ na ũla ũkekwĩkũna kĩthũi yu kwa kwĩthĩa ainenga volisi mĩao na myolooto ya ũvinyĩĩa ene nthĩ ma Nakuru, na vai matambya ma kĩ-mĩao wĩsa kwosewa. The husband of Governor Susan Kihika, called Sam Mburu, is the one who is giving instructions to police. I asked police, "As who?" No, he has said the wife is in charge of the county government and him, he is in charge of the national government in Nakuru. How so? He says, tells the police, "I am the business partner of William Ruto. All the meters that are sold to Kenya Power, I am the one who imports them on behalf of William Ruto and shares profit with him. All the fertilizer that is bought in the country, I'm the one who imports and we share the profit. All the rice that is imported duty free and sugar, I import on behalf of William Ruto. I'm the one who funds his politics and his life. So my word here in Nakuru is final." Huyu Susan Kihika, I have already told the people of Nakuru, For what Mburu is doing, akitumia jina ya Ruto kuhangaisha watu ya Nakuru, to punish him, bibi yake, Susan Kihika akuwe. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.